Ég með svona smá texta Sölvi sem ég les svo hana fyrir við það sem sagt Alcast þóttásins í bóði betri daga, Andri Æsland og farguvan.is Ég með svona les upp nokkur vel valin orði lokþáttarinn sem útlista þeirri þjónustu og þeim vörum sem þessir diggu bakhjarlar þóttásins hafa upp á að bjóða Gestu kvöldsins í kvöld engin annar en podcast kongurinn Sölvi Tryggvason, velkomin Takk fyrir. Hvernig varst þér þessi kynning? Hún var fín. Ekki? Kemmið smá sér biti, já. Já, ekki. Þú, podcast kongurinn komin í viðtal hjá podcast prinsunum. Það? Náum við því? Erum við ekki meira svona, gósar? Jú, mögulega gósar. Ég veit ekki hvað þú stöndum í hérna. Já, ég ekki að leiða mér að vera pínu, hérna, bara góðum með sjálfum og segja, ég maðurinn sem breytti podcast leiknum á Íslandi. Jú, þú ert það. Það bara svolítið. Á Íslandi, já. Algjörlega. Já. Hvernig fórstu að því? Það smullu bara nokkrir hlutir saman á réttum tíma. Mm. Ég náttúrulega með mikla reynslu að taka viðtöl. Ég held á þeim tíma hafi hérna, voru podcastin ekki orðin alveg stór og vinsæl hér eins og annars þar. Hvað var svona staðista ára þú byrjar? Góð spurning. Ég var nefnilega ekkert að fylgjast með þannig. Góð spurning. Þannig að Dr. Fútbol má eiga það. Hann hérna hann náttúrulega og hefur verið risastór allan tíman en hann meira með svona nýs, þú veist, það bara fótbolti sko. Mm-hmm. En hann risastór og hefur alltaf verið risastór sko. Yeah. Þannig að hann var búin að vera þarna á undan mér, ég ætla að gefa honum kredit, hann að Hjörvar, hann er að gera flotta hluti. En svona podcast væri í þjóðmála umræðu, það var ekkert, þú veist, skoðanabræðunir eru flottir, yeah. Þeir eru búin að vera lengi. Yeah. Þarna, já. Og hvenær byrjaði þú þá að podcasta? 2020. Já. Ég var ekki nema 11 mánuði í loftinu og þannig að slaufunum nátti sér stað. Nei. Við erum nú rætt þetta áður sko, þegar að þótt á þessi byrjaði og ég taka fram sko, mín inspirasjón var hérna fílalag eða fílag. Fílag. Já, það er hérna, hvað heitir hann hérna? Ebbi hérna, þetta er svona menningar hérna turnarnir úr Vesturbænum. Já, já. Þeir eru hérna taka svona lag og greina og svona. Já. Mjög skemmtilegt sko. Mm-hmm. Og ég hafði aldrei hlustað á podcast. Ég hlustaði á nokkra þætti þarna og alveg bara kveikt í mér eitthvað. Vá, maður getur bara gert geggja skemmtilega hluti og svo byrjuðum við. Og við höfum rætt þetta áður. Svo bara einhvern veginn við fórum að skoða svona, veist, hvernig maður getur svona komist upp í vinsældum og annað með podcast á Íslandi. Þá fylltur bara allt. Þú fyllti bara allt platformið. Og ég tók sérstaklega eftir þessu þegar maður reyndi að koma sér inn á fjölmiðla. Uh-huh. Þú varst inn á öllum fjölmiðlum með umfjöllanir um þættina og það sem gerðist þegar að þú varst sem sagt, eftir að allan var gerða að þér og þú steigst til hliðar í eitthvað next tíma og myndaðist rosalegt rými uh-huh. fyrir rauninni önnur hlaðvörp þess að koma inn. Uh-huh. Eða myndaðist svona gap, þetta er svona eins og eitthvað svona stór drögdílar er tekin úr leik. Og hvernig bara koma bara fylltast með gangum hlaupandi bara, en það fyllir upp í skarði, sko, já. Með alls konar ofbeldi og rugli, sko. Já. En ég minna hvað, þú ert samt að koma, er það ekki úr bara svona gamaldags fjölmiðlum, er það ekki? Jú, það er svona, hérna, þetta var alveg áskorun fyrir maður að fara í þetta forma því ég náttúrulega er alinn upp á mainstream, eða lamestream miðlunum, svo menn segi í dag. Já. Hérna, lamestream fjölmiðlar. Já, en við getum alveg sagt Ég kem úr því að ég var í fréttum í nokkur ár og svo fór ég í Íslandi í dag og svo var ég með spjallþætt og skjá einum þannig að hérna það lengsta sem maður hefði farið var að vera með kannski 30 mínútna við vorum aðeins að ræða með þetta fyrir viðtali sko að þegar ég fekk Davíð Oddsson og einhvað svona sko þá svona gat maður lyft sér að fara upp í hálftíma. Mm. Þannig að það er alveg nýtt að vera alltaf einu með tvekja tíma viðtöl. Það er ákveðin kúnst að taka svona stöttu viðtöl. Það er nefnilega mikil kúnst. Já. Og hérna og líka bara eiginlega ef maður hugsar það þá er þetta pínu brenglað format sko ef ég væri stjórnmálamaður núna mm-hmm. og ég er að fara að mæti kastljósið og ég veit að slottið 11 mínútur og ég veit að það eru tveir aðrir viðmælendur. Ég meina ef ég strategískur þá hugsa ég bara heyrðu ég þarf að reyna að koma að einum punkti. Það er alveg saman hverju spurður að, skilur að því þú, hvað ert að fara að útskýra á 11 mínútum í panel með þrem öðrum og spyrlarnir þurfa líka að spurja og það er í raun og verið bara rugl, það næst engin dýft í þessu, sko.
En ég meina, þú veist, ertu þá ekki meira kannski farinu mitt úr þessu sko, bara viðtali yfir í samtal? Algjörlega. Og það er, þú veist, já, ég meina, svo núna, ég next tíma. Já, ég meina, ég held að hafi verið, þú veist, ekki það að, hérna, ef það þurfti svona endanlegt statement á, þú veist, hvernig fjölmiðla landslagi heiminum er breytt, þá var það núna þegar að Donald Trump mætir til Joe Rogan rétt fyrir kosningarnar. Ég held að þetta hljóta vera stærsta podcast mannkynssögunnar. Þetta kom upp í 50 milljón vjú, eitthvað nála 50 milljón vjúum á YouTube bara eftir eitthvað daga, sko. Og þá varst aftur eftir, sko, allt einnig með hana mann í 3 tíma samtali. Og þá færði alltaf að vera mynd á honum heldur en bara í fyrirsögnum og þú veist, þú hérna, og að sama skapi getur ekki falið í 3 tíma samtali, sko. Nei. Í hljóð og mynd. Það er útulokað, sko. Já, hlustuðu þið á þetta viðtal? Nei, ég gerði ekki. Ég gerði það. Já. Ég hlustaði á þetta líka, þú veist, gerði alveg í nokkrum skömmtum, sko, en mér fannst það eitthvað svo áhugavert að hlusta á annan mann sem að, þú veist, er núna að verða aftur, hérna, sagt bara, valdamesti maður í veröldinni, hann hljómaði svolítið eins og bara gamalt kall. Sem hann er? Já, og hann hljómaði þannig. Mm-hmm. Bara svona eitthvað, sagði sömu hlutina bara alltaf, þú veist, svona 3-4 sinnum. Hann bara endurtók sjálfan sig, bara aftur og aftur og aftur. Já, svo gat hann ekki hamið sig, sko, maður sá svona karakterinkinn, hann gat ekki hamið sig í að upphefja sjálfan sig. Já, einmitt. En að sama skapi, sko, voru þarna partar eins og þegar hann bara tala að, hérna, það sé mikilvægt að taka regluverki niður. Já, já. Og, hérna, þar er ég bara, gæti ekki verið meira saman. Hvað meinar hann með því? Þá meinar, sem að meina með því er bara, að hérna, það er náttúrulega maður sem þekkir það að vera í business og ég er á því að ef að núna fyrir kostningarnar hér, ef við viljum skoða hvar svartólið er í ríkiskassanum, mm-hmm. þá er það bara, þú veist, eins og alltaf bara á fjölmiðla markaðanum, þú veist, hvað, akkur þarf ríkið að vera með einhverja nefnd um það, skrá hverjir er í fjölmiðlum og setja einhverja reglur um þetta og akkur þarf, ef þið langar að þú veist með hérna, sumabústað og akkur þarf að vera eitthvað fólk á launum hjá hennu opinbyrð þar að segja þér hvort að veggurinn megi vera 7 metrar eða 8 og þú bara meina að bjáknið er orðið bara ofþungt og óskilvirt og óskilvirt og ruggla sko. Mm. Þú veist, það er hérna, þú veist, menn sem ég þekkti sem voru að opna bara starfsemi þar sem að þú veist, það er hluta að senka því marga vikur af því að skeiðin og ísvélin var á röngum stað. En er það ekki bara pæling? Það er bara rugg. Já, en þá á Elon Musk að koma inn núna, ekki, svo ég skil þetta rétt. Jú. Og bara eins og sé að koma inn í eitthvað bara óskilvirt, gamalt stórfyrirtæki og bara og clean up. Bara hreinsa út. Já, og ég, strömlínulaga og talandi um fjölmiðlana, hafa frétt hérna núna í síðustu viku og fréttin sagði, margir eru uggandi yfir því að Elon Musk já, við rættum það mitt margir uggandi, ég sagði, hverjir eru þetta sem eru uggandi og hérna, er það fréttamaður sem eru uggandi en hverjir eru uggandi ég væri bara rosa til að fá einhvern svona gæja og vaðin í íslenska ríkisjóðina því að, sko, hérna fyrir mér núna við, hérna, byndið að vera pólitískur sko Grunnþjónustan á Íslandi er runin. Mm-hmm. Þú veist, þú hefði... Þetta er stóra orð. Nei, bara ef þú allar að panta tíma í heimilislækni, við erum einnig að taka þetta upp núna í, hvað, svona 18-19. Nóvember. Mm-hmm. Þú farir líklega tíma svona 20. janúar til 10. februar, hvað svolítið? Langflestir, já. Ég fór með mömmu mína, hérna, 77 ára gamlein á bráðamóttöku í sumar og hún beið 8 tíma í andrinu. Ég er núna búinn að vera í ferli með kærustuna mína sem að vera með EU útlendingastofnun. Það tekur 10 mánuði að fara í gegnum eina gríðarlega einfalda umsókn. Ég er náttúrulega, þegar þetta á sér allt stað hjá mér, þá veri ég kærður að lögreglu og ég ætla bara fullir að þetta var mjög einfalt mál að rannsaka. Ég beði 2 ár. 3 ár kærður? Ég beði 2 ár eftir niðurstöðu. Þannig að hérna, á sama tíma hefur ríkið aldrei verið að taka meira af þegnunum. Í formi skattfés og alls konar þetta meika beringar sens og þá er spurningin í hvað er þessi peningar að fara þetta finnst mér vera stærsta málið núna fyrir kostningar hérna... En er þetta ekki bara svona eðlisinu samkvæmt er þetta ekki bara svona einhvern ákveðin náttúru lögmála að kerfi ef það er ekki verndað með einhverjum aðförum þá hleður það bara ósjálfrátt á sig í tíð og tíma Þetta er náttúru lögmál þar til að það komast einhverjir til valda sem þora að taka óvinnsælar ákvarðanir. Sko, það er bara augljóst, það er alveg sama hver fyrir ríkisstjórn eftir kosninga núna. Ef að
þau eða þeir sem verður ríkisstjórn ekki tilbúin að taka óvinsælar ákvarðanir, þá eru þau að taka rangar ákvarðanir. Mm-hmm. Það augljóst af því það þarf að skera gríðarlega mikið niður hjá hinu opinbera. Mm-hmm. Það þýðir að það verður mjög margir reiðir. Mm-hmm. En þú veist, bara, sorry, ef að starfið þetta óþarft, þá þarf bara að leggja það niður. Ef að stofnun óþarft, þá þarf bara að leggja það niður. Mm-hmm. Þú veist, vegna þess að við viljum geta veitt alvöru grunnþjónustu. Herri, ég hann alltaf pólitískur. Hanna, sko, mér langar svolítið, sko, þú ferð úr hanna Lame Media og hanna, og þú ferð beint inn í podcastið. Byrja með lát. Já, sko, máli að hanna, þú lítur þá að fara inn með eitthvað svona ákveðið vibe. Þetta var áður en að hanna cancela allan hann var gerð og þú ert svona saklaus og vinsæll og hot og bara, og veist, og svo bara eitthvað, eftir bara tekið niður með látum og Og svo ferðu svona hægt á stað aftur. Ég meina, þegar þú lítur tilbaka, þegar þú varst að gera podcast þá í þessi allu mánuði og núna þegar gera podcast í dag, hvað sérðu þú þegar þú horfir tilbaka og hvernig myndirðu svona skilgreina breytinguna sem á sér stað? Þú veist, þannig að hérna, maður lærir mjög mikið á svona ferli. Mm. Og við ætlaðum nú að þess að tala heiðarleika. Hérna. Ég meina, ég orðin heiðarleiri. Já. Ef þú varst. Já, ég hefði örugglega verið allt öðruvís ef ég hefði verið einnig viðtali hjá ykkur þegar að, þú veist að því þegar þú ert í þessari stöðu að allt gengur svona vel og þú veist þá ert á einhvern nátt alltaf, þú veist, einhver staðar á bak við eirað, óttastu að það muni gerast sem síðan gerðist hjá mér. Mm-hmm. Svo tekur man svolítið tíma áttast á því þegar það búa að gerast, þá getur falist í því rosalega frelsi, því þá er það versta búa eða stað. Mm-hmm. Og þá þarfst að spyrja það, byrju, hverja hefði þið að tapa, tjá mig bara eins og maður og þóra eru að heiðalegur. Þannig að það er svo samtölin sem við höfum átt í podcastinu mínu, en að þú erum búin að vera að tala hugvíkandi efni og alls konar dóta. Þú veist, ég er miklu meira bara, þú veist, eitthvað kamer í gangi þeirna, þá er ég næstu því bara eins og ég væri að eiga samtal við ykkur bara við eldursporiðið og... Já, en myndur þú að segja, sko... Veist, ástandi í dag sem þú ert að lýsa, þessi heiðarleiki versus, maður getur sagt, óheiðarleiki. Það er ekki óheiðarleiki. Nei, það er einmitt kemur að meðvutund. Er maður meðvitað óheiðarlegur eða er maður? Nei, þetta er miklu meira bara lífi virkar þannig að þú hérna, getur ekki vita fyrir þú veist. Nei, en er það ekki líka einmitt. Kannski, þú veist, einhvers konar hagsmunir þá sem að þú þarft í raun og vera sko tala fyrir sem þá kannski launamaður hjá fjölmiðli eða eitthvað svoleiðis. Þetta er bara ómeðvitað, þú veist, þess að ég bara meldið þessa setningu sem ég var að segja. Þú getur ekki vita fyrir þú veist. Já, þetta er leikillinn. Skilur þú, ef þú ert þekktur og vinsæll og það eru samstarfsaðilegar og þú ert eftirsóttur, einhvers staðar á bak við eira veistu að ef þú veist, heilin í okkur er mjög góður í að verja okkur fyrir hættum, hann er hannaður til að verja okkur fyrir hættum. Það er bara, hérna, í gegnum alla mannkynsöguna. Mm-hmm. Einhverstaðar á bakvið eira veistu, býtum við, ég ætla alltaf í hennu bara, hérna, fara að segja eitthvað rosa óvinsælega skoðunir, þú gæti ég tapað öllu, en það getur jafnvel verið ómeðvitað. En hafaðu verið óvinsælega skoðunir? Það er líka spurningin. Ég var byrjaður að leifa með dóldið, ég meina COVID var byrjaður þarna. Ég var byrjaður að taka fólk í podcastið mitt sem var að tala gegn aðgerðum yfirvalda. Já. Og hérna... Þannig að ég var svona byrjaður að færa mig upp á skaftið, sko. Mm-hmm. Mm-hmm. En hvernig var þá, þú veist, þessi skipti, ég meina, frá því að fara þarna úr, er það ekki bara, ég meina, hvað, varstu launamaður? Bara nei, bara hérna, nei, bara ég átti þetta bara með framleiðslu fyrirtæki og hérna. Nei, ég meina þegar þú varst eins og bara hjá stöð 2. Ég, bundi fjölun, já, það er bara launamaður. Já. Það er bara launamaður. Og það er náttúrulega aftur, þú veist, það er, ég var að setja í loftið í morgun viðtal við, hérna, Sigmar Guðmunds, sem er núna alþingismaður Viðreisnar, sem var í Kastljósinu í mörg ár. Já. Og hann er mitt, við rættum aðeins um fjölmiðli þættinum og ég skil alveg þegar hann segir, sko, þú veist, það er engin í neinu monkey business, hann. Ég skil alveg hvað hann er að segja og ég er á margan hátt sammálunum. En hann er ekki búin að prófa að vera rosalega hinum með við borðið eins og ég, þegar ég fer í gegnum mitt. Þá sérðu bara, þú veist, hvað ég að segja? Þú veist, maður skilur hvernig múksemin virkar og maður skilur hvernig, meina, þegar ég var inn á hérna, stöð 2, Jón Ásgeir þurfti ekki að vera að mæta á fréttafundi, en það vissi allir að Jón Ásgeir átti fyrirtækið.
Og þar alveg endi sittlar kannski niður allt fyrirtækið og Davíð Oddsson er vondikallinn, sko. Og fjölmiðlamenninni byrja að ritskoða sjálfa sig. Það byrjar að eiga sér staðar. Ósjálfrátt. Já, þetta bara sjálfsritskoðan. Já. Í rauninni í bara óta... Ef við verðum á rúf núna, já. Þá vitið alveg að það svona, þú veist, þetta kannski þreytt, en þú veist, þetta vók. Mm. Þú veist, það búið að vera bara mörg ár mjög mikil vók slagsíða inn á rúf. Þú veist, Gísli Marteinn er hann á föstudagskvöldum og það svona stemningin. Mm-hmm. Þú ert ekkit allt í henni, hérna... fréttamaðurinn á rúf og allt í einu bara heyrðu býtur þess að COVID að gera, mér líst bara ekkert á þetta og hérna það, ég er ekkert vissum að þér hefði verið stætt á að vinna á rúf eða hefði verið óbólusettur í COVID sko. Nei, það alveg pæling menn, en þú endist ekki lengi eða þú ert eitthvað að synda móti strömmnum í svona stofnum það er málið, það er málið. Og þú veist það ég einhverstaðar, þú veist þetta er svona, hérna getur verið svona mitt á milli að vera meðvitað og ómeðvitað Þú veist, heldur séum flest öll, ef við tölum sko heiðarleika, þá erum við flest öll með einhver mörk þar sem við segjum svona, ég ætla ekki að vera alveg svona heiðarlegur. Nei. Af því að ég hef einhver að tapa. Mm-hmm. Þú veist, þið eru örgulega með eitthvað sem við myndi ekki segja hér, sko. Mm-hmm. Nokkur aðri. Skilur, veist, það, við virkum bara svona, mm-hmm. mannsheilin virkar svona og það er svona, hef ég átt að hugsa bara, hvernig væri að það er bara alveg transparent, ef það má allt flakka, sko. Ef þú komið þangað, þá heldur ég myndi bara leysast upp. Það bara eitthvað svona fatarrúa inn í stólnum, bara hvað Sölvi, bara hann kvarfi beinni útstingu. Það þið þáttur. Já. Já, en sko, við komum að heiðarleika, ég meina þetta náttúrulega krefst vitnesku og þannig komum við að því, þú veist ekki þannig sem þú ekki veist og við þurfum að vera meðvitaðir í rauninni óheðarleika, mögulega ef við til þess að vera óheðarleir. Þannig að spurningin eru við óheðarleir þegar við erum á þessum stað eða eru við bara ómeðvitaðir? Og svo þegar við komumst að því, við komumst að hlutum og verðum meðvitaðir, þá þurfum við að öðlast hugrekki til þess að geta tjáð raunverulega meiningu okkar. Hvaðan kemur það? Já, þetta er marg laga og hérna, en það bara, þetta kemur oft aftur að þessu sama, sko, sem einhvern veginn að ég upplifa oft eins og fólk, lokaritgerðin mín í háskólanum var viðhorf og hvort það væri hægt að breyta viðhorfum fólks og ef það væri hægt, hvernig þú breytir þeim og það kemur í ljós að svona ein sísta leiðin til að breyta viðhorfum fólks að reyna að rökraða við það að rífast við það mm-hmm. af því þá þarf þú að rökraða það sem þegar þín skoðun og þá ert að styrkja heilaðin í þeirri skoðun hins vegar gætir alveg þú veist, orði fyrir einhverju þú veist, ef ég og þú erum ósammál um eitthvað mm-hmm. og við erum eitthvað að rökraðum og þú ert eins og alltaf COVID mm-hmm. svo getur þú orðið fyrir einhverju og allt í henni bara breytist heimsmyndið mm-hmm. það gerist ekki að því ég var að reyna að segja þér og þetta að skipta skoðun, það þurft að gerast innra með þér sko. Og það svona upplifið svo mörg mál í samtímanum þannig að fólk er að tala tvö ólík tungumál og reyna að rífast eða rökraða þú veist, þessu núna í þessum forsetakostningum í Bandaríkjunum þeir sem voru rosalega sárir yfir því að Kamala hafi ekki verið kjörin þeim líður eins og þeir sem kusu Trump hafi verið að kjósa gegn sjálfsákvörðunar rétti kvenna mm-hmm. en ég skil ekki nei þú veist, ég held að sé rosalega stór hlut af þeim sem voru að kjósa Trump þeir voru að hugsa allt aðra hluti sko. Mm-hmm. Sama með COVID þú veist, það bara skiptist múrun upp í einhverja fylkingar og það einhvern það var eða ekki takt að eiga þetta samtal þessi tveir anstæðu pólar gátur en ekkit átt samtalið lausna með það Nei, og þar var náttúrulega pínu svona þú veist búlliðarnir í sandkassanum voru þeir sem voru með hérna einu rétti skoðun sko. Það náttúrulega hlutaði líka að var ekki hægt að eiga samtali COVID var að þeir sem voru með einhver aðra skoðun en hérna einu rétti skoðun á Íslandi á þeim tíma, þeim var bara ekkit mikið leift upp á þekk sko. Það er nefnilega bara hljóma og líta út bara eins og einhver trúabröð, það sem að þú bara veluður afstuð og svo bara berstu fyrir henni bara með öllu sem þú átt mm-hmm. En sko í svona on the subject sko með heiðarleika, veist þú við áttum hérna samtali síma í gæra fyrir dag og þá komið mér þetta upp sko þessi kenning, ég ætla að kalla þetta kenningu að karlmenn séu meira líklega til þess að ljúga en kvenmenn Mér finnst þetta geggjur setning, sko, og þannig að heldur að svo sé? Sko, ég hef ekkert fyrir mér til þess að fullera það Nei. En ég myndi segja að samfélagsgerðin okkar ídóldi langan tíma Já. Er búin að vera þannig að ég held að
ég held að sé mjög erfitt að vera kona og skilja hvaða afleiðingar þú getur fengið eða þú ert heiðarlegur sem kallmaður. Ok. Það var kona þegar það var þetta að skjóta Trump. Það var prófessor upp í háskóla sem skrifaði status á Facebook og sagði það er leitt að þetta morðtilraðið hafi ekki heppnast. Já. Hafið það heyrt að henni hafi verið vísa á vinnunni? Já. Nei, nei. Nei. Þetta var glemt bara, ég var búin að gleyma þessu sko Þetta var glemt á tveim dögum sko Getið nefnt mér eitt dæmi núna í að því nú er búið að vera talsvert mikill svona slaufunarkultúr sem hefur gengið yfir landið á síðustu árum Getið nefnt mér eitt dæmi konu sem hefur búið að slaufa harkalega Já, svona Eddu Fallag Edda Fallag, svona Það er fyrsta sem kemur upp Já. Eitt dæmi Já Já Já. Og ég meina að þú veist Nei, ég meina hvað, er rætt að segja að Katrín Jakobsdóttir hafi fyrir slaufa Já, hún er eins og það bara skoðið sér bara að báða skellja það, en samt hvernig, ekki Hún tapaði fórstukostningum Já, ég er að segja það, og núna er hún komin í hérna... Þú veist, og þá aftur, þessi tvö tungumál það getur vel verið að einhver sem að er að hlusta að skilja ekki hvað ég er að tala Nei. En þú veist, ef við prófum bara að setja okkur í spór hvors annars þú segir ekkit hvað sem sem kallmaður opinberlega, eða það hefur allavega verið þannig en samt vilja allir að við séum heiðarleg skilur, við viljum búið samfélagi þar sem allir eru heiðarleg en í raun og verður við búin að búa til þannig hérna jarðveg í samfélaginu að það ekki beinlínis verið að hvetja fólk til að vera heiðarlegt, því þeir sem eru heiðarlegir með óvinsælar skoðanir þeir fá mjög harkalegar afleðingar Já, það er svona, yfirleitt kallmenn. Það er svona látið, það er svona gefið í skín að við eigum af einmitt að vera heiðarlegir. En svo kannski ekkit mikill tolerans fyrir 100% heiðarlega. Nei, ég meina... Þegar einhvern veginn, þú veist, þegar öllur á botning kvöld. Að þú veist, kannski bara frekar spurningin að þú veist, einmitt, ef þú ert með óvinsala skoðanir, haltu þeim bara fyrir sjálfa. Já, það staðar stund. Já, ég meina, vert ekki að tala þetta hérna, þú veist, alls ekki opinbella og ég meina, þú getur rætt þetta hérna kannski með félugunum En eitthvað, þú veist, fyrir utan það, að bara, þú veist, haldi þessu fyrir sjálfa þig. Þannig að, ég meina, kannski heiðarleikinn á endanum hlýtur náttúrulega alltaf bara, þú veist, snúast sjálfa þig, sko. Og einhvern veginn, hvernig þú, og sko, að hve miklu leiti þú bara getur hort á sjálfa þig, getur við sagt einhvern veginn eins og þú ert. Mm-hmm. Það sem þeir finnst í raun og veru. Mm-hmm. Þú veist, er þetta eitthvað sem að sko konan mín vill að ég segi eða er þetta eitthvað sem að yfirmaðurinn þú veist, vil að ég mm-hmm. geri eða, þú veist, er ég hérna því að bara einhvern veginn mér líður vel hérna og ég vil ræði þessi mál mm-hmm. Já, þú veist Og hvernig virkar þetta í samböndum? Þú veist, nú ég með 26 ár hérna á bakinu með sömu já, konunni já, og þú já, eitthvað já. Annað eins og já. Þú ert komin í samband með konu mm-hmm. Veist, og hefur verið í þó nokkrum. Og hefur verið í nokkrum. Veist, og þetta allt eitthvað, manni finnst þetta oft, veist, voða erfitt, þrátt fyrir hérna, alla kostina. Og mann finnst einhvern veginn, ég hefði oft á tilfinningunni einmitt, eins og ég get ekki komið 100% til dyrana eins og ég klæddur. Algjörlega. Og gagvart konunni minni sem að bara, veist, ég í hamingjusamlegu hjónabandi með, sko. Þannig að sko, þola hjónabönd svona, myndi hjónabandi þola bara ég myndi bara dömpa þessum 12% hérna bara á gólfið og satt bara að gjösa á elskan hér er ég ég hef aldrei farið lengra í heiðarleika í ástarsambandi heldur en núna sko. Og þá er ég að meina bara þú veist hlutir eins og bara mitt eðli sem kallmaður og aðri hlutir að þú veist ég meina hún vill frekar að ég segi satt heldur en ég segi eitthvað að því gerst verið eitthvað næs gæja alla dag og ljúga þenni. Og dömbara öllu á gólfi. Ekki öllu, nei. En það er, þetta er að koma í skömmtum og þú veist, og ég er að sjá það betur og betur að afleðingarnar af því þegar ég spyr hana, bara heyrðu, hérna, þú vilt ég sé heiðlegur það ekki? Þú veist, þú vilt það? Og hún sér bara, jú, absolutt, ég vil það. Þá er ég að sjá að ef að ég, hérna, ef þetta er rétt gert í réttu konteksti, þá er yfirleitt mjög góðar afleðingar af því að þú veist að ef hún stuðast eitthvað við það þá segi ég, þú vilti segja satt ekki nú er ég að segja satt en ég meina þú veist þetta er eins og ég fór hérna bara fyrir helgi með konu minni í búð að hún var að skoða sér föt og síðan er hún í mátunarklefanum og kemur fram og eitthvað bara svona hvernig líti út? Hvernig finnst þér þetta?
og það bara svona eitthvað, þú veist, á ég að, þú veist, á ég að vera styðjandi eða á ég að vera heiðalegur? Það bara svona, þú veist, á maður virkilega bara, að, þú veist, að láta það flakka eða, þú veist, á maður kannski eitthvað svona að, þú veist, skrúa þetta niður og svona Ég maður vill alltaf vera nærgætin og kærleiksríkur en þú veist og þetta veit ekki hvort það sé alveg tengt en þú veist bara, menna, það til fólk sem hefur gjörbreytt heilsunni sinni af því það var einhver sem sagði heyrðu þú ert of þungur mm-hmm. og það bara ævarandi þakklátt manneskjunni sem þorði að segja þetta en þú veist, auðvitað á sama tíma viltu segja við einhvern sem alltof þungur eða alltof þung ég vil samt þú elskir sjálfa þig eins og þú ert og hérna, ég ekki að dæma þig, en bara fyrir heilsuna þín er það líklega betra og léttri. Mm-hmm. En við erum búin að búa í samfélagi þar sem að þetta kalla bara fitusmánun eða hvað sem er skilur. Þú veist, ég veit ekki, ég svo mikið, og hlutaði að þetta mér hugleiki núna er að ég bara rekar sjálfa með áða núna í mínu lífi. Ég hef ekkit verið alltaf góður í að þiggja óþægilegt feedback frá fólkinni kringum mig. Mm-hmm. Og núna vil ég það, því ég vil bæta mig. Mm. Ég bæti mig ekki ef allir tepla tánum í kringum og enginn þorir að meina, þú getur, þá þú er engin vöxtur. Þú getur verið labbandi gegnum lífið og allir eru á bakvið og heyrðu bara, shit, það er ekki, skilur við. En það er enginn sem segir þetta í andlitið þar. Við sjáum ekki blinduhliðarnar okkar, sko. Mm. Það þarf einhver að benda okkur á þær. Mm. En er ekki líka, sko, að þú veist, bara eins og í samböndum, að, sko, þú veist að tala um eitthvað að bara dömpa öllu og gólfi og eitthvað svoleiðis. Og minnst, það er mitt góð pæling að ég meina, þú veist, getur maður einhvern veginn ætlast til þess að bara, þú veist, ekki bara endilega konan þín eða makin þín, að sko einhver sé í raun og eru bara allt fyrir þig. Að það er einhvern veginn, ég nei, get bara, nei, ég get bara, þú veist, sagt allt og gert allt og bara verið nákvæmlega eins og ég vil eða dettur í hug. Nei, maður þarf að lesa salinn, sko. Já, þú veist, það er eins og ég upplifa það, þá, þú veist, það er tími fyrir það hvenar þú segir hluti og það fer líka, þetta snýst líka hvernig þú segir þá. Mm-hmm. Þú veist, maður er ekkit eitthvað að ef að kona mann sér illa sofinn og blæðingum, að þá maður er ekki að tömpöldu framan í hana og bara, já, þú veist, bara láta hérna, alla triggerina þína bara hérna upp, þú veist, þannig að hérna, þú þarf að lesa salinn. Já, já. En ég meina, þú veist, þetta er áhugaverð, bara þetta er áhugaverð umræða. Hvað á að ganga langt í heiðarleika? Mm-hmm. Hvernig væri samfélagið okkar ef við værum öll alveg heiðarleik? Kona mín segir að ég höndli ekki að vera óheiðarlegur, sko. Hún segir bara, þú púlar ekki. Hún vill meina að hún myndi alveg púla það, sko. Og hún er líka alveg þannig típa, ég er líka oft sagt við hana, ég er ekkit að fara endilega fram á það að þú sett eitthvað 100% heiðarleg við mig. Mér finnst það bara allt í lagi, bara svo lengi svo púlar það. Mm. Ég myndi aldrei púla það. Það bara einhvern veginn búin að sýna sér bara aftur og aftur og aftur. Ég klúðraði bara. Ég held ekki andliti, sko. Nema ég mjög stuttan tími einu, sko. Eitthvað, þú veist, ertu þá farin að tala bara svona eitthvað hardcore bara, þú veist, lygar og svik? Já, og ég er alveg að tala sko, lygar og svik, sko, í þessu samhengi, sko. Já, já. En mér langar svolítið, sko, út af því að við kunnum þetta ekki, þú veist, veist, hvaðan kemur þetta? Því ég myndi einhvern veginn halda, við erum oft setið svolítið og rætt um feður líka. Mm-hmm. Og sko las ekkert mér á bókina hérna, Jernhans dönsk bók sem ég las einmitt um samskipti í rauninni sonar og faðirs og hérna, eða föðurs og hérna, hafa sagt í bókinni að sko í afleiðing af iðnaðabyltingunni var sú að strákarnir einhvern veginn bara horfðu á eftir pöppunum sínum, fara bara annarkvæmt inn á skrifstofu eða inn í versmiðu. Þeir voru ekki að eyða þessum dýrmæta tíma með þeim á daginn, þá var bara okkur bíli eða sveitabæði hvernig það var og horfðu á það og vinna og sáðu hvað þau voru að gera og voru með þeim alveg bara prime time á deginum. Fengu þau í staðinn bara eitthvað dauðþreytta heim á kvöldina sem þeir höfðu ekkert að gefa og þessir 8 klukkutímar þar sem þeir voru inn á skrifstofum eða versmiðum var fyrir drengnum og hann orðaði þetta þannig bara svona svo svartól sem að smátt og smátt fyllti að djöflum. Mm-hmm. Veist, er ekki svolítið svona erum við ekki svolítið að bregðast ábyrð sem uppalendur svona í gegnum kynslóðunar og erum við ekki að verða svona aðeins kannski meira með þetta erum mikilvæði þess að eða tíma með börnunum okkur og kenna þeim með þessa hluti. Jú, klar, taka þetta samtal. Er ekki alveg kveikt á kamerunni? Jú, bara
litli skjárundi eftir út, sko. Já, ok, ég heldur bara að viss. Jú, klárlega, hérna, en þá er mitt að þetta fara inn í það bara líka veist, ákveðið svona generið svona tráma. Já. Sem að fer í gegnum kynnslóðunar. Svo tengslarof. Tengslarof og þá náttúrulega fer maður í þú veist, allavega ég, eins og ég hef horft á foreldra mína, þú veist, ég sé að þau voru alltaf að gera sitt besta meðan við það sem þau gátu, meðan við það sem þeim var kennt og þau hafa og það er gott að reyna að horfa á foreldra sína með þakklæti frekar heldur en með gremju, af því ég vil trúa því að aftur, þú veist ekki fyrir þú veist að þú veist, þetta fólk er að gera sitt besta og hefur alltaf verið að gera sitt besta en í einhverjum svona ideal heimi ég meina, einhvern nátt held ég að stóra sárið hjá okkur strákunum sé að hafa ekki átt hinn fullkomna föður, sko. Já. Þú veist, ég meina Ég fann að hallast að því, sko, því að veist, við þurfum með þetta líka bara kennslu í, sko, í að bara hvernig við erum að upplifa tilfinningarnar okkar og kraftin okkar og stríðsmannin okkar og við þurfum kennslu líka bara í því hvernig við eigum að eiga samskipti auðvitað við líka meðbræður okkar og konurnar okkar. En einmitt, sko, ég er alinn upp við það að sko pappi minn vann tvær vinnur alltaf, ég meina vann bara sína dagvinnu og svo var hann líka þú veist í einhverju svona þjálfara giggi eitthvað endalaust þannig að einmitt þetta að sko hitta pappa sinn á sínu tíma var alveg bara forréttindi. Ég ætla að sé ekki einmitt, svona, ég átti samtal við einn góðan gæði í sumara sem við myndi að ræðum að við verum að tala bara ákveðna kynslu á íslenskum kallmönnum, að þeir upplifðu kannski mikla fátækt, bara efnislega fátækt. Þannig að kynsluðin sem eru kannski feður okkar, þeir hugsuðu sko, ég ætla ekki að láta börni mín alast upp í fátækt. Nei. Þannig að þeir unnu og provætuðu kannski vel fyrir okkur. Það er mæli hvernig þeirra. Og þá leið þeim eins og þeir eru búin að reyja, ég er ekki að láta, skilur, en næsta kynsluð, er þá kannski, já, heyrðu, það vantar samt alveg helmingin af jöfnunni sem er sko, tilfinningalega uppeldið að verja tíma með barninu og þarf fram með þetta götum. Sko. Og upplifun þeirra er alveg sönn. Sko. Algjörlega. Svoleiðis er þeirra upplifa. Því þú veist að það er, ég meina, þeir ólust kannski upp við sko, bæði efnislega fátækt og líka tilfinningalega skert uppeldi. Þeir gáttu þó allavega að setja þess að börnin þeirra fengi ekki bæði, sko. Háttu bara með hérna bara eitthvað tvær kynslu það má vel að segja við sem ekki að tala sama tungumál. Nei. Það er svolítið svolítið, sko. Hvernig getum við að brúa það? Annars held ég að þetta sé endalaus orma hóla, sko. Þú veist að, hérna, ég nú að reyna til eitthvað mér að vera í ákvæður, sko. En ef ég bara, því nú er ég búin að ferðast mikið og annað, ég vil við séum í ákvæðinni dáleiðslu í þessu samfélagi, sko. Hvað meinarðu með því? Bara, þú veist, við erum að borða óholla mat, við erum rosa mikið að hlaupa og við vitum ekki hvert við erum að hlaupa, það er svakalegur raði hérna. Bara afþreyingin er orðin yfirgengin. Og þú veist, og þá hef ég svolítið verið að hugsa, við erum að koma frá, að því nú er ég búin að vera þetta aldrei mikið nálægt miðbaug. Og það er náttúrulega kannski annars konar vandamál þar, en þú veist, þú veist, bara mörg hundruð ár, mörg þúsund ár aftur í tíman, þá hafa trén verið að svigna á ávöxtum og ef þú sofnaðir úti þá varst ekki til að deyja sko. Á einhvern nátt sko, sér maður bara taugakerfið í fólkinu er miklu slakar það er ekki jafn trámað og þó við höfum myrna, okkar kynslóðar alinn uppi það að við vorum að horfa á okkur hérna söfnuna kvöld fyrir Eþíópíu þar sem að vera að tala um, veist, vissulega vandamál, ég meina ungbarna dauði og annað, en ég bara tala um þetta svona fight or flight tráma ég upplifu bara því bara þeir eru konið til Suður Evrópu, það er bara liðið er ekki jafn fast í fight or flight eins og við, þó sem við hvaðan eru við að koma við erum að koma frá sko skelvilegum aðstæð bara við gátum ekki vita hvernig veðrið er þið á morgun og við gátum ekki vita hvort þau myndu lifa af veturinn. Þannig að það er náttúrulega bara kynnslóðunir sem voru hérna undan voru að reyna að lifa af. Svo erum við núna komin þangað að grunnþorfa nokkar er mætt. En þeim erum ennþá með taugakerfið okkar í fight or flight. Og þá færist það bara í efnishyggju og hérna, það að þurfa að vera busy allan daginn og við kunnum ekkit að slaka á, við kunnum ekkit að vera. Nei. Við erum human doing en ekki human being. Við erum bara ræðrungandi allan daginn. Þetta er þetta alhæfing, en þú veist, þetta er svona mín upplifun á, þú veist, á Íslandi, þegar ég búin að vera lengi burtu, þá kem ég hérna heim
og þá sé ég þetta með svona ferskum augum svo tekur mig mjög skamma stund að vera bara orðin samdöðun aðeins og ég orðin bara alls ekki betri en henni sko. Mm-hmm. Og bara kúplast einhvern veginn inn í já, tempóið. Maður er bara, við erum, já. Og þessum held ég sé mikilvægt fyrir okkur að það eru læknar sem ég hef fengið í viðtölu podcastið mitt sem eru að tala um þessa samfélagssjúkdóma þau vilja kalla þetta samfélagssjúkdóma eins og til dæmis það að þú lappir inn í matvörubúð og 90% af því sem í búðinni er hérna í pökkum og geymist í 3 ár þetta ekkert matur. En þú veist það eru rosalega mikið mál að borða bara hollan mat þegar að við sem samfélag erum búin að búa þannig hútana svona er þetta og það svona sé spurning sko ef við förum að tala þetta sem bara hvernig samfélag eru að byggja upp við vita getur hver og einn einstaklingur borið fulla ábyrgð á sjálfur sér samt á einhvern hátt er erfitt að vera ekki hluta samfélagi Það fer nú yfirleitt bara, líka svolítið bara eftir bara stöðu viðkomandi í samfélaginu sko að vera efnahag og annað ég geti þetta panta mér hérna einhverja lífræna ávaxt á grænmetiskassa einhverstaðar frá einhverjum fyrirtækjum og fengið allt eitthvað lífrænt og frábært ópakkaða matur en ég meina þetta kostar auðvitað pening Klálega. Í stæðis að gönna bara upp í Costco og kaupa bara eitthvað pallettu af einhverjum viðbjóði Klárlega, klárlega ég meina maður hérna En eins og þú segir, þetta samfélag sem hefur verið byggt upp Já. Við erum bara að kjósa þetta yfir okkur Já. Já. En hvernig hérna hvernig upp á hérna finna svona Veist, ef við erum að tala hérna mismunandi tungumál og milli kynslóða og það eitthvað mikið tráma og maður þarf eitthvað að fara að slíta þessa keðju veist, hvernig brúum við í rauninni þessa tungumála örðuleika? Hvernig brúum við þetta? Og milli kynslóðana? Já. Með samveru? Já, og ég held að maður brúa ég er svona alltaf að komast lengur og lengur að þangað að svona radikal sjálfsábyrgð að þú veist, maður þarf að byrja að breyta sjálf, þú veist, ef ég ætla að eiga tungumál við foreldra mína sem eru af annarri kynslóð þá þarf ég þú veist ef ég er að benda fingrunum á þau þá er samtalið ekki að fara eiga sér stað sko. Það er ekki fyrir en ég vinn þannig í sjálfu mér að ég get nálgast þau í kærleika þú veist, ég hef átt bara svona nýlegt dæmi með pabba mínum sko, þar sem að hérna þú veist að við áttum yfir rosalega kærleiksríkt samtal ég veit að ég búin að vinna þannig vinni sjálfu mér að hann getur kannski allt í hennu nálgast með ákveðin hátt okay. og þá fæ ég nákvæmlega það sem að mér langar að fá frá honum sko. Skiljiði hvað er að fara? Já. Þú veist þetta svolítið bara eins og í 12-spóra prógramum maður bara verður að byrja að skoða sinn þátt sko. Því það er svo ríkt í okkur öllum að í öllum samskiptum að þá er ég að skoða þinn þátt áður en ég skoða minn þátt og svo er ég stein hér svo að niðurstaðan sé slæm og samskiptin sé ekki góð sko. En þetta krefst þess að maður þarf anskotans að vera búin að vinna í sjálfum sér og geta mætt í rauninni þessum aðstæðum sem að einhvern veginn standa manni næst og eru sem dýfst bara í svo mikill í mikt og svo miklum kjærleik sko. Og þetta bara þetta, þú semst að meina að þetta er gjörlegt Ég meina, ég vil trúa því að hérna, nú ég nú búin að fá hann Guðna Gunnarsson nokkur sinnum í podcastið mitt hafið þið fengið hann inga það? Sonur hans hefur verið þetta? Já, Þór Hann er sleði Hann er líka búin að koma nokkur sinnum því Hérna, Guðni er dálítið mitt í þessari svona radikal sjálfsábyrgð og þá er það, þú veist þetta að maður sé í raun og verið bara alltaf að byrta sína eigin tilveru og hérna Ég held að maður geti manifestað að hann sé merkilega tilveru en maður vinnur nógu mikið í sjálfur sér. En það er ekki auðveld. En ég minna, þú veist, er þetta ekki þetta þú veist, vera að mæta manninum þar sem hann er. Jú. Og að einmitt, ef að þú ferði einhvers konar sjálfsvinnu og allt í hennu endar þú bara í einhverju dómarasæti þar sem að einhvern veginn bara, þú veist, foreldraðinir eða viniðinir eða makindinir allt í enn orðin bara eitthvað þú veist ómögulega eða þú veist Já, ég meina það er stórmerkilegt að standa sjálfa sig að því þegar að maður sjálfur er bara eitthvað önnur og illa fyrir kallaðar og þá er allir hennu konamann svo enn alveg ómöguleg sko. Já. Já. Og ég hef verið að reyna að æfa mig í því, ég er alls ekkit endilega barnanna bestur að bara þegar ég er á þannig degi að bara ok, ég ætla bara að lappa upp að þessari konu, ég ætla að segja hún sér yndislega, ég ætla að segja bara því meira sem hausinn á mér er að reyna að segja mér að hún sé vandamúlið, því meira þarf ég bara að láta eitthvað annað út munnin á mér en þar sem er í gangi hérna upp í hausnum, sko. Þetta er bara eitthvað þvæla. En hversu mikilvægt er í þessu samhengi,
sko, samtalið og nú er ég með hérna á lista sko, og við tölum ummyndi líka síðast ef við hittum þú veist, það, sko, veist, karlmennskan, vinir bræðralag mm-hmm. og samtalið hversu mikilvægt finnst ykkur rauninni samtalið í þessu samengi svona, veist, til þess að geta bara einmitt vaxið og mætt einmitt foreldrum sínum eða makarum sínum í kærleik, ég meina, erum við ekki að læra mikið af hver öðrum? Þú veist, strákar. Þá meina samtalið bara, þú veist, bara orðin sem þú talar. Já, og... því ég meina, veist, ég upplifið það alltaf bara þannig og auðvitað með því að hlusta á aðra, þá er ég að spegla mig og ég tek tíminn og átta mig á því eitthvað er að gera rétt og annað er að gera vitlaust og úr því er eitthvað vöxtur. Og líka bara einhvern veginn að manifestera eitthvað tilfinningar eða eitthvað sem er svona óljóst í orð og þá með því þá ertu að öðlast eitthvað skilning á því sem er að gerast innra með þér. Finnir þið þetta ekki stert? Jú, jú, klárlega. Og líka bara eins og Arnór var að tala með það með að mæta manninu það sem hann er, sko. Já. Vastu, maður hugsa um þessu bara eitthvað tíðan þegar að það verið svona ári, einu og hálfa ári kannski. Þá allt í þínu fæ ég bara þetta svolítið svona bilmingshögg í höfuðu með þetta sem ég er að tala með kynnslóðana fyrir ofan okkur og pappa minn þá. Já. Og ég sé sko í staðinn fyrir að ég sé einhvern veginn að ætlast til einhvers á hann, þá byrjaði bara að segja, þú veist, ég hérna, fer á hann og segja, hérna, langaði bara að láta þið vita að ég kannski búin að taka þið allt og mikið sem sjálfsögðum hlut hvað þú sást til þess að mér vanaði aldrei neitt. Mm-hmm. Þá er hann alltaf einu kannski opin fyrir því að við getum ótt samtal um það sem að hefði geta betur farið, skilu. Mm. En fyrst kannski bara byrja að acknowledge það sem hann gerði vel. Mm. Það þetta bara að lýsa bara einhverjum svona basic níundaspori. Þetta bara já, níundaspor, veru, sko. Svona níundaspor hef ég oft upp. Það kemur bara fullra auðmygt og gengst við sínum eigin brestum eða röngu gjörðum. Já, því oft á tíðum ef maður, hérna, þú veist, fólk vill bara vera séð, sko. Já, og þá opnast líka á samtalið, þá kemur hinn aðelin, þá er hann líka tilbúin til að mæta er þarna. Já. Og ég upplifi oft að þá kemur hinn aðelin einmitt og bara síðast bara fyrir nokkrum vikum, sko. Það var, þetta er níundaspor, tengt þér að Ég ætlum kannski ekki að fara út í það. Okay. Ég skal útskýra það fyrir eftir viðtalið. En það var semst manneskja sem að ég hafði lent í ykkur orðaskaki við á samfélagsmiðlum. Og það var svona tengt ykkur svona umræðum cancelkultúr og eitthvað og það varði eitthvað og hérna, á samfélagsmiðlum og ég hérna brást illa við og bara netröllaðan á móti netrölli sko. Var bara dólgur og endaði að cancelinni. Bara kennin leksíu sko og þessum feminista og hann að svo sá ég sjúkla mikið eftir því sko og tók ákvörun í mér að mætinu svo þegar ég myndi hitta þessa mannesku og einmitt taka spjalli með henni sem ég og gerði og hann að og það var einmitt nákvæmlega þetta þegar ég var tilbúin til að mætinu í fullri auðmygt þá kom hún líka í rauninni með sitt og sagði já einmitt að ég var líka bara alveg fokkt upp í þessu samtali sko Þá var hún tilbúin til að mæta þessu, sko. Ég meina, það var áhugavert fyrir mig að vera í þessu hlutverki. Ég átti frábær samtal við tvær konur sem ég ber mikla virðingu fyrir svona 2-3 mánuðum eftir þetta skeði allt. Mm. Og að því ég sko, þú veist, ber virðingu fyrir mig, ég hafði verið úti mikið og hérna, fyrst eftir þetta gerðist. Þá segi ég bara, mér ætla að byrja þessar konur um að hitta maður því mér langar í genuinn feedback hvernig, og þá einmitt kemur í ljós að önnur þeirra segir, sjálfur ég rjálu þegar þetta er alltaf að gerast út í þig en að því ég er búin að vera í sjálfsvinnu og ég fór í meiri sjálfsvinn eftir það þá fattaði að þú veist reynin mín hafði ekkert með þig að gera hún hafði með það að gera það hafði verið brotið á mér í fortíðin skilur. Mm. Þannig að ég var alltaf í norðin andlit þú veist þetta er svona eins og þarna þú veist það er eitthvað graftakýli þarna svo springur að bara allt í andlit á mér þú veist þannig að þú komi á mig og þá var það, þú veist, þá var auðvelt að þú ert í vörn bara já, hann er svona en leiðum myndi nálgast manneskin eitthvað í já. Eins og ég gerði við þessa konur, bara stelpur með langa bara, þú veist, hlusta og hefði ég átt að gera eitthvað öðruvísi og þá var það með þetta, já, það var hvernig þú veist, fórst í viðtali í þínum eigin þætti, það triggeraði mig og ég skildi það alveg skilur og þá erum við alltaf í eiga Það var ósangjant að ég skildi vera reið út í þig því þú er ekki gert með neitt, skilur. Og þá er það aftur, bara ef maður næra að fara með samtalið á þann stað að við séum, einhvern veginn komum með grundvöllaði, við séum með eiga
hérna, samtala á sama tungumáli sko. Mm-hmm. Í kjærleik. Já, það er það sem ég held að hafi verið að gerast í öllu þessu hérna, me too-dóti er að reynslu heimur kvenna er mjög ólíkur reynslu heimi okkar. Já. Mjög ólíkur. Við þekkjum það kannski ekkit hvernig það er að þurfa bara einhvern veginn að óttast öryggi sitt þegar eitthvað að labba út á kvöldin og eitthvað svona. Mm-hmm. Það þýðir ekki að þú getur tekið eitthvað þekkt að gæja og rústa lífið þeirra bara því þú lendir einhvern tímann í einhverju leiðilegu frá einhverjum öðrum gæja. Mm-hmm. Það ekki sangjönd, sko. Þessi alla að þér, hún var svona í rauninni uppspretta af í rauninni setni hluta mýtu bylgjunar á Íslandi. Já. Það var eitthvað sem að startaði henni til að byrja með, var ekki? Eitthvað svona klostursmálið og eitthvað svona vesinn og... Klostursmálið. Já, og svo eitthvað fjara... Það hluta me too. Já, og svona svolítið, það var svona aðeins þarna, byrjaði eitthvað, jú, og svo annar aðþingismaður sem að þarna lenti aðeins í umræðinni líka á og svo eitthvað fjara þetta svona svolítið út, sko. Tók eftir þessu, það var svona aðeins eitthvað svona að byrja eitthvað svona að verða eitthvað fólk. Það bara mjög gott að spurja sér líka, þeir sem að berjast fyrir því miður, yeah. þeir sem að berjast fyrir því sem í grunninn kannski ekki góðu málstaður. Mm. Í hvað orku ertu? Mm. Þú veist, hérna, ertu að koma frá kærleiksríkum stað? Við meina þið nefndu hérna eina konu sem að var slaufa þetta falag. Mm-hmm. Mm. Bara sorry, það var ekki mikil kærleiksvíbur yfir því sem hún var að gera. Nú þekki ég konuna, menna hún kom ömulega fram við mig mm. en ég, þú veist, menna mér þótt ekkit ég fekk enga sérstaka gleður eða, þú veist, þú er sama eins og núna þegar Þórður snærir hérna þú veist, er að svona einhvern veginn get, allar ekki að taka sæti á alþingi, ég menna að eina sem kannski erfitt fyrir annir að hann búin að vera svo dómharður út í aðra mm. en í grunninn ég prinsipmaður þegar kemur að þessu slaufunut út í, ég vil bara ekki búi í samfélagi þar sem að við leifum fólk ekki að bæta sig. Nei, ég meina, er ofbeldi ekki bara ofbeldi, sama hvernig þú pakkar þinn? Algjörlega. Mm. En ég meina, þú veist, átti ekki að fá tækifæri þá einmitt til Jú. Þess að bæta upp fyrir brotin. Jú. Einmitt eins og við vorum nú eitthvað aðeins að tala hérna bara í byrjun, áður við, þú veist, fórum í gang. Með þetta Þórðar snæmál til dæmis, eitthvað 20 ára gömul ummæli dregin upp og hvað, hann er í raun og veru bara að stíga til hliðar og slaufaður já, út af því. Já, ég meina ég, og þarna aftur, bara, þú veist, ég meina hann var inn á heimildinni og þú veist, þetta eru bara miðlar sem fóru ekki vel með mig og þau voru bara ekki sangjarnir í minn garð og þau voru ekki að stunda heiðarlega blaðamenn, sko, mm. þegar að koma að öllum málunum í kringum mig. En að því sögðu þú, bara er ég prinsipmaður þegar að kemur að þessi, mér er þetta bara galið, eitthvað sem eitthvað skrif, og þú veist, jú, þetta er ekki falleg skrif og það er alveg mikið að skrifum en þetta er fyrir 20 árum sko. Mm-hmm. Þú veist, en vandamóli sem að hann er í flokki þessu sko, þau eru þeim megin við víluna, þau eru búin að vera að berjast svo mikið fyrir slaufunum á öðru fólki og hann þar meðtalin mm. það er það sem gerir þetta erfitt fyrir hann sko. Já, hann ásveringar að kosta vel. Ég meina, ég hlustaði eitthvað tíðan á eitt af betri podcastviðtörnum sem ég hlustaði og það er náungi sem heitir Naval Ravikant og hann var að tala sko ef þú ert í því að setja leikreglur fyrir samfélagið mm. þá þarftu alltaf að spyrja því hvernig myndi mér líða með þessar leikreglur ef að óvinni mínu myndi halda á leikreglum mm-hmm. mm-hmm. Já Skiljið, þú veist það er einhvern veginn það verður svo mikið blindspot ef þú ert í einhverju reiði mm. en svo hugsar ekki byrju yfirleitt snýst blaði við og hinn fylkingin verður komið með sömu leikreglur eftir einhver ár mm-hmm. hvernig myndi mér líða að vera að nota þessar reglur á mig mm. Það er það sem oft talað með að byltingin getur börnin sín, sko. Já. En mér finnst að við sem samfélagi eigum bara hérna, koma okkur saman það að menna, við erum meiri sér með betrunarkerfi í gegnum fangelsi, sko, meiri sér að þeir sem fremja hrottalega glæpi eiga að fá tækifæri til þess að koma aftur út í samfélagi, Og hafa bætt sig. Mm. En nú er eitthvað með eitthvað fólk sem sagði eitthvað eða einhver sagði að það hafir gert eitthvað Mm-hmm. Sorry, já, en ég meina, er þetta ekki svolítið breyttar leikreglur? Ég meina, þú ert komin á þann stað sem þú ert í dag. Þú komin með hlaðvarpið aftur í gang og þú ert farin að fá aftur tíðin þjóðþekta og pólitíska aðila. Já, en það er ekki stemningun í samfélaginu að þakka, sko. Það var gríðarlega erfitt að fara að stað með þetta aftur og það voru mjög fáir sem vildu koma viðtal til mín. Til að byrja með. Já, já, og ég meina, hlutir sem stóðu mér til bóða áður en það skeið allt, þeir standa mér ekki til bóða ennþá í dag, sko. Nei. Þú veist, þetta er allt vinna sem ég er búin að búa til fyrir sjálfa mig. Það er engin búin að vera að ringja og,
og segir, heyrðu Sölvi, viltu ekki gigg, viltu ekki vinnu, skilur við. Nei, upplifur það? Já, ég menn það bara þannig, þú veist, það er, þetta er hérna, þetta er svona ósýnilegt, sko. Já. Þú veist. En þú finnur þetta? Já. Finnur ekkit fyrir neittni reiði? Ég fann það, þú veist, ég upplifði það, þú veist, að það er svona skilum að hvað gerist þegar að gott fólk situr hjá. Bara gegnum mannkynsöguna þú verður talað að hræðilegi hlutir gerast þegar gott fólk situr hjá skilur þú, það sem ég upplifði alltaf í kringum mig var bara 95% sko, fyrstalega vissi fólk ekkert hvað máli snerist að vissi engin neitt hvað þetta snerist en flest allir voru með tilfinningu herri, byrju, þannig að ég nú ekki alveg viss að mann sé svona slæmi gæi sko. En það hefði engin þorað að segja neitt að því reiðast að 1% átti bara umræðina sko. Já, gott dæmi það það var hérna á fyrir sameiginlegu vinnustaf ég var búin að vera í samskiptum við Salva og hafði aldrei hitt hann og hérna rétt eftir að þetta gerist og ég spyr hvort þau vilja ekki koma í viðtal og þú ert eitthvað náttúrulega bara eitthvað í mjöli að tjaslaði saman og ekki tilbúin eitt eða neitt og skil það bara mjög vel en í því samengi þú varst að spyrja hvort þau vilja koma í viðtal já. Já, þú varst samt líka pínu hikandi á þeim tíma. Já, eðlilega, út já, af því Þú varst hikandi við að fá mér viðtal Já, en ég spurði þið samt Já, þetta var, svona, þetta var mjög óbein beðni Þetta var óbein beðni Það gæti nú verið kannski gaman að fá því mögulega einhver tíman kannski. Já, kannski Og það er þetta sem er, skilur við Því svo labbaði ég inn á kaffistofu á vinnustanum og þá spyr ég stelpurnar bara heyrðu, hvað hana, hvernig myndir ykkur lítast á að þvotta á sig hennar myndir fá Sölva Tryggva í viðtal og það var bara mjög reyna línur. Bara frábara stelpur, við myndum aldrei hlusta á þótt á sig aftur. Aldrei. Og bara því lík neykslun. Og þá spurði ég bara svona, spurði ég þær í kjölfærið, ég meina, en getið svara mér því, sko, hvað var það nákvæmlega sem Sölvi Tryggvi gerði af sér? Það kom bara það. Það vissu það ekki. Eintökum síman byrja að googla eitthvað. Ég er að leita að svarinu sem hún hafði ekki, en maður satt með mjög sterkar fyrir fram ákveðna skoðan. En þú leiðist mér samt að hann að verða að tala þetta, sko. Já. Þegar pæli ég með hvað á maður að láta þetta elta sér lengi, sko. Það er mjög góð spurning. Sko. Hvernig er á ég að mæti við þal og hætti bara að tala þetta? Já. Það er bara búið. Ég, þetta er búið, sko. Já. Bara hlutað ykkur í fortíð. Þetta er það. Og að tala um mitt. Svo... Já, ég meina að þú veist, þetta er hluta þinni fortíð, en svo er þetta bara hérna að gerast ennþá. Já, já, algjörlega. En ég að segja, sko, þú veist, að maður sjálfur svona víbri útrú sko. Þú veist sem tala aftur um bara eins og með Guðna Gunnar skilur að bara, þú veist, það bara á einhvern hátt það er ekki hljómar harkalega en á einhvern hátt var ég tilbúin að kansla sjálfur mér sko. En sko, hvað, fannstu einhvern stuðning, ég meina rosa lítinn eða skilur, þeir segir bara að gott fólk situr hjá já. Ég held ég hafi verið stoppaður sko, svona mánuðin eftir þetta skeði Það hafði örglega verið stoppaður vel á annað 100 sinnum út á götu af ókunnu fólki. Sem sagði, ef ég segja að þetta hafi verið 150 skipti, 149 af þeim var fólk að segja við mig, hörðu, bara stendur baki á þér, hörðu, bara ég sé hvað þetta mikið kjaftaði, en ég myndi ekki segja opinberlega. Það var einu sinni sem einhver sagði eitthvað leðildum mig. Þannig að ég upplifði allan tíman, þetta snýst ekkert það að Ef og fólk út á götu er annað bara með einhverja skoðan á mér. Flestallir eru bara pælið að borga reikningana sína og hérna, lifa lífinu sína. En þeir vakna ekki á mótnan og hugsa Sölva Tryggvason, sko. En ef fólk á með einhverja skoðan á mér, þá var hún yfirleitt bara mjög jákvæð. En þeir sem sko síðan þurfum þetta að gera eitthvað opinberlega. Það er bara komin í allt annan bólgeim, sko. En ég meina að þú veist. Skilur, það segi þetta við mig einkasamtal er ekki þar samin og það er þar sem að þú veist, þegar þú horfir á kannski hérna á þessum tíma ef þetta hefði snúist hérna að setja læk á eitthvað á samfélagsmiðli sem hefði sínt stuðning við mig versus að sína ekki stuðning við mig þá hefði kannski mátt 20 eða 50 falda lækin sem ég hefði fengið af fólki sem sat og hugsaði ég var til í að læka þetta en ég þorið ekki En sko, í kjölfarið, þú veist, mistir einhverja vini? Það er, nei. Grættir einhverja vini? Já. Þannig að... Já, að því það er líka það, það sem er svo geggjafið, þú veist, fólki sem sko...
þetta hjálpar manni mjög mikið að skilja múk, sko, ég lærði sálfræði í háskólanum og þá fannst mér félagsálfræði að vera skemmtilegasta fæðið. Það læri maður náttúrulega tímabil eins og nasismann og bara svona múksefjuna tímabil. Og þá fattar maður, þú veist, við viljum alltaf halda að við höfum verið gæinn sem að hefði geymt gyðingin í kjallaranum hjá okkur. Mm-hmm. En félagsálfræðin sýnir bara svona 95-99% af fólki er ekki sá gæi. Við erum sá sem fer með straumnum, sko. Þannig að þú hættir í raun og vera ætlast til hlut, þú ferð að gefa þér að þannig að þegar einhver er raunverulega hugrakkur, þá kemur það alveg gríðarlega óvart, sko. Og ég eignaðist vini og hérna bara í gegnum það, sko. Þú veist, bara fólk sem komir á óvart með því að sína hugrakki, sko. Mm. Ég veit ekki hvort það er erfitt að útskýrðum þegar þú ferði gegnum svona þá er þetta er pínu eins og þú sko takir pillun í Matrix þú sérð bara, þú fær bara doktorsgráði að sjá mannlegt eðli sko. Er þetta ekki bara að þú fyrst að kynnast svörtu sauðunum í, fjörskil, í samfélaginu? Þetta eru svörtu sauðunir? Já, svörtu sauðunir Þetta eru álhattarnir? Já, eitt er sko svörtu sauðunir en síðan eins og þeir eru að segja þegar þú baðst mér að koma viðtal mm-hmm. Þú varst hikandi, skilurðu mm-hmm. Ég, áður en ég lendi í þessu ég hefði ekki bókað Sölva í viðtal skilur en eftir ég fór í gegnum þetta þá ætla ég að vona að ég væri gæinn sem myndi segja já ég tek hann að gæði viðtal skilur þannig að ég held að sé líka bara þannig að þú getur ekki ætlast til þessa fólk ef þú átt ekkit undir en þú getur tapað fullt af hlutum þá tekur ekkit slægin skilur Ert þú þá til ég að taka Þór Snæ í viðtal? Þór Snæ? Já. Heldur hann vilja koma? Það bara góð spurning, ég þetta heyri hann, en ég held að hann myndi ekki vilja koma til mín. Af því ég held að hann sé ennþá það pólitískt réttur að ef hann myndi fara eitthvað stærri viðtal, þá myndi hann ekki mæta hjá Sölva, sko. En, já, ég var í rosa til ég að fá hann viðtal, sko. Já. Bara á morgun, sko. Það var það hér með sagt. Já. Ha? Mm-hmm. Heldur betur með. Viðskipta hugmynd. Nei, þetta er mjög góð hugmynd. En aftur, ég held að hann ætlaði að mæti eitt hlaðvarp hann rétt eftir þetta gerðist og hann afbúðaði sig. Já, geggja maður. Ég var nú bara nála því að senda honum skilaboð, sko. Úrst að því ég sem bara finn til með honum, sko. Það er ekki gaman að vera gegnum svona. Mm. Já. En þú talaðar hann eitthvað hugrekki. Mm-hmm. Að sko heiðarleiki og hugrekki. Mér langar, svona, þú veist, þetta er kannski aðeins hérna eitthvað ekki beinlíni sinn á þessari línu sem við vorum að búin að vera að ræða. En sko, hugrekki Og þá þitt hugrekki við að sko fara þá í raun og veru úr fjölmiðlum og yfir í podcastið. Að einhvern veginn, þú veist, er þetta, þú veist, var þetta eitthvað svona stórt stökk, eitthvað svona óvissa að fara, þú veist, frá því að vera, þú veist, launamaður yfir í að vera þá bara sjálfstæður? Já, já, það er alltaf ákveðið, þarna, það er alltaf ákveðið hugrekki falið að vera sjálfstæður. En ég vil ekki vera að gefa út fyrir að hafa verið að sína eitthvað hugrekki sem ég síndi ekki, sko. Þetta var meira þannig að, þú veist, á sínum tíma ég var rekin frá stöðu tvö. Já. Á sínum tíma. Svo þarna fer ég að vinna á Skjá einum, svo hætti ég þar. Svo er bara frábær hugmynd að byrja með podcast, sko. Þannig að þetta var ekki eins og ég hefði tekið eitthvað rosa risky move eða eitthvað þannig, sko. En mann langar, sko, þú veist, það að vera hugrakkur er að þora stökk út í óvissuna, sko. Mm. Við vorum að hugsa eins og núna með Snorra Másson. Ég dáist stundum að honum að því hann var, sko, þú veist, bara ástöðu tvö og var mjög vinsæll og hefði geta verið bara mjög reglulegur fastagestur hjá Gíslamartinni og hann var inn undir hjá Kaffi Vestklíkunni, sko. En hann ákað bara sjálfur að segja upp og hann ákað sjálfur að fara að vera með óvinsælar skoðanir. Mm-hmm. Og nú er hann bara ekki vinsæll. Já, þessu fólki. Komin í örglega frekar óvinsala stjórnmálaflokk. Já, óvinsala, svona, þannig sé, því menna stjórnmálaflokkurinn sem er ekki, hann er ekki vinsalasti stjórnmálaflokkurinn hjá Gíslamartinni, sko. Og þú veist, ég dáist að þessu, að hérna, taka sensa. Já. En ég sjálfur ætla ekki að selja mig fyrir að vera mesti sensa maður sem til er, sko. Ég veit hvað er, þá myndi ég vilja bæta mig í. Þannig að viðtalið sem að lögfræðingurinn tók við þig. Hættum að tala um það. Ég langar svo að spyrja að það er svo á. Þetta er svo einhvern veginn
eins og maður sé gránt bólgin að pæli þessu. Já, ég meina, þetta er það sem að þarna, fólk veit kannski heyra, það er þetta, er einhver grundvöllu fyrir því að hafa þetta viðtal aðgengilegt fyrir þig? Það er ekki aðgengilegt. Það er ekki aðgengilegt? Ekki á mínu rásum. Nei. Það tekið út, ég búin að setja alla þættina inn nema þennan þátt. En það ekki að því, sko, allt sem ég saði í þessu viðtala satt. Já. En þetta bara eldist ekki sérstaklega vel, sko. Þetta var epíst. Og ég var í fórnalamba gír, en ég meina hugsa þér samt, þú veist, allt sem ég saði þarna var satt. Ég var að bera af mér hróttalegan glæp sem að ég búið að dæma annan mann fyrir. Hann var dæmdur í langt fangelsi, sem sannlega framdi glæpin, sko. Og þá hugsa maður, þú veist, með fjölmiðluna. Þeir voru mjög fljótir að segja fréttir að því að sem að hérna, tóku mannorðið mitt niður í ruslatunnuna. Já. En það hef ekki enn verið sagðar fréttir á sumum að stærstu miðlunum eins og RÚV og MBL. Það hef ekki ennþá verið sagðar fréttir að því hverja málalyktirnar voru. Nei. Og það bara, sorry. Við myndum hérna, við talum þess að yfirburðastöðu sem að RÚV með á markanum minna. Ég meina, við værum ekki þar í Bretlandi BBC eða á Norðurlöndunum, sem að ríkis sjónvarstöðin hefði verið eitthvað mjög þjóðþektur einstaklingur sem hefði verið settur hún í klósett á einu degi, svo hefði komið í ljós að hann hann var sakaður um glæp sem annar maður framdi og hefði búið að dæma mannum fyrir það og lögreglinn staðfestra. Ansi frétt, nefn. Í hvaða veröld er það ekki frétt? Já. Rúfa á enn eftir að segja sér frétt. MBL á enn eftir að segja sér frétt. All right. En Sölvi, hvert ertu að fara með þetta allt saman? Hvert er að fara? Já, ég meina, þú ert með, þarna, kærstu og þarna, því eru svona að berjast fyrir því að fá að vera saman og búa til líf og setjast einhver staðar inn í, setja einhver saman í einhverja stellingar. Já, ég meina, og ertu með, er þetta vinsælsta podcasti á Íslandi? Nei, sko, ég held að hann að... Þetta er svona eitt af þeim. Ég með þetta í áskrift. Þannig að þú veist, það náttúrulega hefur alltaf svolítil áhrif. Ef þú lokar stórun hluta efninu þínu, þá myndi ekki fá jafn mikla hlustun og áhorfa á það. Þú veist, en jú, ég meni, ég held ég get alveg sagt að töluna mínar, þú veist, ég sá það sjálfur þegar ég var að skoða þessa podcast vinsældalista, það ekkit mikið að marka þá, af því þeir verluna, algoritmandi verluna að þú ert nýr, sko. Þannig að þú takið þér að ný podcast kom alltaf beint á toppin, sko. En töluna mínar, ég meina, þú veist, ég var eitthvað að setja þær út hérna, ég, þú veist, Ég held að segja ekki mörg podcast á Íslandi með herri tölur, sko. Alltaf að halda sá frá. Já, eitthvað. Ég var eitthvað neginn að svona þrjóska í mér. Þegar ég byrjaði, þá var ég búin að sjá fyrir mér ég myndi gera 1000 þætti. Og hvað ertu komin í? Ég komin í 320. Já, bara rétt að byrja. Rétt að byrja. En ég veit svo mikið eins og núna. Þetta fer í tímabilum eins og við erum svo sem rætt, sko. Akkurat núna er ég pínu þreytur, sko. Þeir eru að koma til eitthvað í kvöld, ég bara að vera maður orða minn og það er svona ákvæði að mæti nýsa þessi, ég veit nú ekki hvort ég muni hafa mikið að gefa þeim. Þannig að hérna... En samtal samt sem áður? Já, já, klárlega. Það kvikna nú yfirleitt á mér þegar ég byrja, sko. Komið tíkall í trúðin? Kemið tíkall í trúðin, nokkvælega. Nokkvælega, en hérna, þetta gengur í svona tímabilum, sko. Peppaður og orku mikill og fannst ég taka alveg mjög mikið af góðum þáttum í röð, sko. En svo er ekkit endilega mitt, það er bara verður annars konar dýnamík þegar út aðeins lægri orku. Þá stundum hlustaru betur og þú veist, það er ekkit endilega verri þættir, sko. Það er bara, maður vill alltaf verið í stuði og verið í gír, sko. Hvað er þetta margi þættir á mánuði sem eru að koma út? Ég er að gefa 2 vikur. Já. Já. Yfirleitt. Þannig að sjá, ég er komin í, þetta eru búin að vera 3 eiginlega akkurat 3 ár sem ég er búin að vera í loftinu, rúmlega 3 ár og það er konið 300, sem þýðir að það eru 100 þættir á ári, 50 vikur í árinu, 50 dagar, þannig að það er 2 vikur. En er eitthvað stefna? Stefna þá með? Bara í þínu, bara eitthvað persónuleg stefna, er þetta stefni eitthvað? Já, já, ég meni, ég var að byrja núna með hópa kallmönnum í svona heilsu programmi, andlegar og líkalegri heilsu og hérna, það er eitthvað sem ég langar að gera meira af. Og síðan líka bara, þú veist, mér finnst ég vera nálgast eitthvað svona tímapunkt, það er alltaf verið svona í lífi minni ef ég horfi aftur tilbaka, sko, þá hef ég, þú veist, það er svona þetta podcast að verða næstu því undantæningi, ég er búin að vera það lengi, þú veist, ég skipti yfirleitt
tvekja þriggja ára fresti. Mm-hmm. Þannig að ég finn það alveg núna, það fyrir að kýtla mig að gera eitthvað annað, sko. Jafnvel með. Þú veist, ég held sér ekki að fara að hætta þessu, en þannig að það eitthvað svona í mér, ég þarf að fá útrás fyrir eitthvað, ég bóða maður, sko. Ég þarf að vera að gera sko, nýja hluti. Ég meina að þú gerði þarna og hefur gert hvað allavega eina heimildamynd, já, er ekki fleiri. Ég gerði eina heimildamynd um fótboltalandsliðið. Svo hefur við náttúrulega skrifað einhverjar sex bækur. Já. Og gefið út fullt að heimilda þáttum. Og... Já, þú veist, hefur ekkert heillað þig eða velt fyrir þeir að fara út í svona einhverja heimilda sögu þáttagerð í podcastinu? Nei. Þú veist, meira bara svona í spjallinu? Já, þú veist, ég hérna... Ég frekar svona, þú veist, allan þegar ég var að gera þess að heimilda mynd, ég frekar óþólamóðu gaur, sko. Og ef ég er að gera eitthvað sem tekur mikið, þarf mikla svona researchvinnu og eitthvað, þá er það ekki endilega mín sterkast að liði, sko. Það hafður er betri í því. Já. Gekkja. Erum við búin að cover þetta alltaf? Örugglega ekki. Þið segir til. Þið segir til. Já. En hvað, þú talaðir þarna fólk að bara koma til þín út á götu. Mm-hmm. Fólk sem þekkir ekki neitt. Já. Og, sko, ég held að ég hafi þó ég segi sjálfur frá, þá held ég að ég hef verið komið mjög skökk viðmið á ákveðnum tímapunktu að fá viðbrögð frá þarna fólki sem ég þekki ekki, sko. Þegar að ég gáð bókina mína á eigin skinni, ég hef ekki tölu á fólkinu sem hefur sendt mér skilaboð og þakka mig fyrir. Ég skrifa það þegar ég fór í gegnum kulnun og hvernig ég hérna, tók heilsuna mín í gegn. Já. Og sama með podcastið mitt. Sko. Þannig að þú veist, íktasta dæmið fólk sem stoppaði mútu á götu var þá mér svo fyrsta ókunni á mannarskinn sem stoppaði mútu á götu, þá var ég nýbúin að fara nýkomin, ég hafði farið út beint eftir þetta gerist og fyrst eða annan daginn eftir ég kom heim aftur til Íslands þá er maður sem stoppa mig hérna, held að hafa verið upp í Mosfellsbæ ef mann er rétt og hann hérna, og ég held hann alltaf að fara að reyta einhverjum ónótum mjög, sko. Þá kemur hann að mér og segir hérna, mér fannst, ég held mér leið eins og þú þyrftir á því að halda að heyra þetta núna, ég veit ekkert þessi mál sem fór í fjölmiðluna og ég ætla ekki að mynda með neina skoðun á því, en ég er búin að lesa bókina þinn oftar en einu sinni og bókin er ástæðan fyrir því að börnin mín eiga ennþá pappa. Wow. Og þetta er svona dót sem að þú veist, það þetta man eftir þess að því þetta er svona eitthvað sem þetta er ástæðan fyrir ég ætla að halda fram að gera sem ég gera. Ef ég get haft svona áhrif á einhvern einn gæja þá á ég að halda þess áfram. En því minnst þú ekki að fengi sömu viðbrögð við bókinni sem þú skrifaði síðast? Nei, það var öðru vísi, sko. Ég er mjög stoltur af henni og hún talaði að berskjalda sig, sko. Berskjaldaði mig alveg upp og gátt en ég held að, ég veit það ekki hún var ekki alveg svona mainstream, sko. Nei. Ég var með viðtali núna, var að taka viðtali Bergþór Másson, hérna bróður að Snorra Mássonar. Hann er frábækur, hann er að skoða hana bara og hann er mitt sagði viðtali mér, sagði ég er ekki maður massans og ég tengdi svo við hann, sko, hann sagði þú veist það uppeldi sem hann fekk, þú veist hann Þjóðhótið í Vestmanneyjum með að sumafrí og sólaströnd, þú veist, við erum allt ég er alveg upp á svona menningarheimili, eins og hann, sko. Og ég hugsaði að það er svo flott hjá hann, þetta er strákur sem er ekkit, þú veist, bara þrítugt eða eitthvað, hann er alveg búin að átta sig á því að, sagði, sko, ég og vini sem eru stórir tónlistamenn og, þú veist, þeir vilja ná til massans ég er alltaf að verð bara svona pínu vírt, sko. Og hérna en finnst þú alltaf hafa verið þannig eða finnst, er þetta eitthvað sem hefur breyst í seinni tíð í grunninn, þú veist, þá er hérna þú veist, þú er alveg gott að eins og núna, pælingarnar sem ég hef farið í og þú veist, eins og podcastið mitt núna, þú veist, bara að vera að tala hugvíkandi efni og dót sem að mér veist mjög merkilegt en þú veist, það er ekkit endilega allir í þessu samfélagi þar, sko. Þannig að það er annað sem gerist þegar þú færir því í að bara vera trúr sjálfum þér. Meina, mesta áhorfið er kannski bara að þú ert alltaf að fá selepa í hvað þátt. Það eru kannski ekki endilega áhugaverðustu samtölin, sko. Nei. Og veist, ég meina eitt sem podcast sem situr í mér er hérna Birgir Örn Sveinsson sem að var hérna, fyrstur þess að koma með Ayahuasca til Íslands. Ég er á því að þú veist, það samtal okkar var stórmerkilegt og hérna, það er mjög langt frá því að vera vinsælisti þátturinn minn, sko. Nei.
En svo spyr maður sig bara að skiptir það einhverju máli. Hvað þá? Það eru henni bara vinsældir. Þannig, víst, ég meina, er þetta ekki, ekki auka afurð. Víst, hún er, hún er fínir henni til að koma á einhverjum hreinum kjarnar kannski til skila. Algjörlega. En meira er það ekki. Ég talaði þar þú veist, bara svo ástar og kynlífsfíkn og svona hluti sem hefur ekki verið mikið talað opinberlega á Íslandi og ég veit að það hefur haft í ákvæða áhrif á unga kallmenn, sko. Mm-hmm. Og maður er glaður að maður hefur áhrif á einhverja. Mm-hmm. En þú veist, það er aftur svona subject sem er kannski bara svona pínu tabu ennþá, sko. Mm-hmm. Já. Svolítið vandræðalegt. Já, en samt af hverju, sko. Þú veist, talandi aftur um, þú veist, eitthvað svona skörn. Hvað þá vandræðalegt? Já, að vera að tala um ástar og kynlífsfík. Já, eða raðrung, ég var raðrungari. Já. Ég rungaði alveg bara út í eitt. Já. Nei, menn er svo. Að þetta er svona, þú veist, þetta, einmitt, lætur viðmælandunum líða óþægilega. Já. Því að, þú veist, þá er þetta kannski svona, þú veist, þetta er kannski svona heiðarleiki sem að fólk er ekki alveg tilbúið fyrir, sko. En það er eins og, eru þið búnir að fá hann Þórarinn Ævars? Já, hann kom í Hampkastið. Hann kom í Hampkastið, já. Þegar hann til dæmis kom í podcastið mitt og þess, talandi um bara svona maður sem ég dái í stað, sko. Það er magnaður karatir. Forstjóri dómin og svo forstjóri IKEA og búin að vera hérna í fjölmiðlunum og eitthvað, svo bara kýldi lífið hann, bara mjög harkalega andlitið, þið skilur. Mm. Og hann bara nærriði búin að drepa sig. Og hann bara, þú veist, talandi um berskjöld, hann mæti bara fyrst inn á Vísi og svo í podcastið mitt og bara hugvíkandi efni björguðu lífið mínu. Mm. Og þar talar hann líka um bara, þú veist, að hverja, þú veist, menna klámfíkn, að hverja að vera fastir í ykkur skömm, hlutir sem, sko, þú veist, eru kannski karlægir. Það þarf einhver að vera að hugra ykkur og tala um þetta, sko. Mm. Og ég menna, hann er kannski ekkit búin að vera, þetta er kannski ekkit það sniðvæsta sem hann hefur gert til að vera að redda sér vinnu. Mm. En, þú veist, menna, hann fær all mitt respekt. Þið sögðu margist, sko, þegar ég opinberaði klámfíkninu mína, komu nokkri stráka tíminn og sögðu sko að þegar þeir svo loksins fóru í klámið þegar þeir komu heim á kvöldin og fóru á Pornhub fundu eitthvað gott myndband og svona stundum eins og gæðist ég svona upp fyrir rúmstokkin sáum við bara alltaf andlitu á mér fyrir mér sko þegar þeir voru bara eitthvað í miðum klíðum sko, og fengu bara að geða eitthvað um bömmir og sumir bara hættu, bara mistu reist ekki happy ending þar maður talandi með eðalega partí, gott partí herðu, já, Sölvi við erum að fara í guss á morgun nei, þú kemur ekki morgun kerst ekki, ég er að fara til land hvert þetta fara? Ég er að fara að brekkuskó, söðurlandi ok, hvað stendur til? Bara orðið of langt sérni skiptum umhverfi já, þú svolítið duðlegur að fara til land og, já, og, en ég þarf að vera ennþá duðlegur sko Ef ég veit ekki hvort þau, Gunnlaugur stjörnuspekingur myndi segja þetta sé að því ég bóð maður. Já. Það er alltaf íktur svona eldur í mér. Ég verða skiptum, þú veist, núna ég búin að vera á Íslandi í, hvað, búin að vera í 3.5 mánuð á þess að fara neitt. Það er bara frekar óvanlegt fyrir mig. En þú ert að gunna Úlan og hvernig með þessi deg? Já, en það er ekki nóg, maður er ennþá inn í Reykjavík, sko. Já, ég skil. Það, maður Innri órói? Já. Ætla það ekki? Já. Það var bara eldur. Það er eldur, það var svo Gunnlaugur, hann kom, ég hef eftir að byrta það, ég var að taka annað podcast við hann og hann kom og hitti Ester, kæristuna mín og spjallaði hans við okkur hann í podcastherbygginu bara þegar ég var að kveikja og að sagði, já, Ester, er þetta ekki svolítið þannig að þið Sölvi farið saman á einhvern svona rosalega fallegan stað og þegar þeir eru komin þá varst þú svona, hér erum við að fara að vera í viku og svo svona eftir einn dag þá segir hann herðu við þurfum að fara eitthvað annað já, einmitt og það er bara hárrétt hjá honum já þú veist, enda upplifið þetta aldrei að við erum að kenna hvort öðru þetta þú veist að ég þarf svolítið að mæta mínum innri óróa í gegnum hana því hún er bara, hún situr mjög vel í sjálfri sér og er mjög heimakær og mjög góð í að slaka á og vera róleg en hún græðir að ég sparka svolítið í resan honum, sko. Þú veist, hún er að fara með mér upp á Úlfarsfellið og koma í farguðuna og fara út fyrir komfortbóksið sitt. Mm-hmm. Þannig að þú veist, ég held að sé, þú veist, þetta er... Já, því ástæðan ég var að bæði er gott, sko. Spyrja þér, sko, var þetta svona persónulega stefnu? Því að, veist, mér finnst ég einmitt vera að finna núna í fyrsta skipti í lífi mínu að færast yfir með eitthvað svona ákveðin svona ró sem að
Mér er kannski mjög hversdagsleg fyrir marga en mjög bara nýtt fyrir mér. Mér er farið að finnast í lagi að vera í sjálfum mér og bara þess vegna bara mikið heima fyrir sko. Það geggjað. Skilur, og bara lengri tíma og þurfi ekki einmitt að vera að fara alltaf eitthvað. Og frekar lýjandi það ef eitthvað. Já, ég bara rétt sko. Ég þarna, held að ég mun alveg einhvern tímann fara meir í þann gír. Ég hef gott að því sko. Þegar ég þarna, þegar ég næ að vera þar, þá það yfirleitt gott fyrir mig. Það hérna, þurfi ekki að vera, og ég menna, ég man eitthvað tíðan þegar ég hérna var að mæta á svona fyrstu tólfsporafundinu mínu og hérna gæi sem að var síðan sponsorinn minn þegar hann sagði sko þegar ég kom hérna inn þá fannst mér ekkert verri tilhugsun en að vera svona venjulegt fólk. En svo man ég eftir mómentinu þegar ég fattaði að ég væri búinn að ná miklum bata hérna inni. Þá var ég að hlusta á Víðsjá á mánudegi og elda fisk og þá var engar raddir í hausnum á mér. Eins basic og að getur verið sko. Þannig að endanum er það ekki bara, þú veist, þar sem að við dráum svolítið, það bara fá að vera bara að vera bara í spandekskalanum með klikkpetalana maður og bara eitthvað bara slaka á, sko. Liðina, gunna eitthvað bara á hjólinu eða að gera eitthvað. Já, var eins og Birgir, talandi minna þátt, hérna, sagði við mér, sko, hann fór á Darkness Retreat. Já. Veitir þið hvað það er? Þú ert bara lokaður alveg inni. Þú ert bara lokaður alveg inni í niðamyrkri, hann var í þrjá sólarhringa. Þú ert ekki með klukkun. Nei, ekki, bara ekkert. Og hann ákvaða fasta líka, þannig að bara í þrjá sólarhringa, þú veist ekkert hvort það sé nótt eða dagur. Ekkert tímaskil. Þú veist ekkert, tíma, þú veist ekki hvort þú ert búin að vera inn í þrjá klukkutíma, 30 klukkutíma. Og ert líka, þú veist, þetta svona ultimate að mæta sjálfur sér, finnst mér. Og, hérna, og... Hvar gerði hann þetta? Ég held hann að verið í Mexíkó. Og hann, þarna... Þetta er alveg, ef að fólki langar í test á öðru leveli, þá held ég að þetta sé þar, sko. Ég er bóðið upp á þetta? Já, já. Darkness Retreat. Og hérna, og ég spurði hann mitt, varst ekki bara fucking freak og út? Og þá sagði, nei, það var eitthvað svona moment, þar sem ég fatta að það eina sem ég þyrfti að gera var að slaka á. Já. Og þá fatta maður, þú veist, er það ekki bara svona það sem að við... Og hvað upplýði hann þá? Upplýðan hann þyrfti ekki að gera neitt. Hausinn í okkur, hausinn byrjar að fríka út en svo þegar hausinn fer að róa sig þá fattar að bara, ok, ég er ekki að fara að deyja, líka minn er hérna, hann verður hérna ennþá eftir þess að þrjá daga og þú veist, það einast mér þarf að gera er bara, gera ekkert. Já. Myndurðu þóra þess, Arnór? Já, já, þrír dagar. Þú veist, ég hef tekið nokkur svona vipassana setur, sko, það er tíu dagar setur, þá var challenge, sko, þá talar ekki við neitt. Og forðast augnsamband og situr frá 4 mánuðum til 9 kvöldum bara eitthvað alveg að drepast í líkamannum, sko. Þú varst ekki flottur þegar þú komst út úr í? Ég var bara eins og Luke Skywalker hérna bara í þriðju mynd, sko. Bara því líkt stabill og rólegur, sko. Ég held að það sem að þetta gerir er að það núllstillir dópamín kerfið í líkamannum, sko. Já. Við búum í heimi þar sem að við erum endalaust að sækja dópamín fíkn allan daginn, eða dópamín fix. Já. Það er sykur eða kaffi eða síminn eða eitthvað, skilur. Ferði gegnum eitthvað svona, þá byrja bara boðefnin í heilanum að jafna sig, sko. Já. Jú, ég var til að prófa þetta. Darkness Retreat. Já, og fóra saman og saman í klefa. Það væri reynda mjög forutnilegt. Það maður ekki að vera í þögn líka. Ég, þú ert ekki menn. Þú ert ekki menn, þú ert einn já, ég í myrkri, þannig að þú getur talað við sjálf þegar þú veist. Já. Já, ég meina að þú ert ekki, við værum ekki saman í klefanum. Nei, það myndi örugglega ekki ganga upp. Nei. Nei, ég held að hluti af því sem fólk er að leita eftir er að þú ert í þögn og myrkri þannig að þú ert eðlimálsar samkvæmt ekki með einhverjum örum. Sko. Já. Já, skoðum þetta. Herðu, Sölvi. Já. Þú erum að hætta þessu. Enga klám fyrirsagnir. Nei, jú, fyrirsögnin. Enga klám fyrirsagnir. Nei, herðu. Það er fyrirsögn. Engar klám fyrirsögn. Það er fyrirsögn, það er fín fyrirsögn. Nei, hérna, þetta er búið að vera svo margslungið samtal, sko. Það er ekki auðvitað að drusa í ykkur að frétt með þetta, mann. Nei, og ég minna, og að vissu leiti líka bara eins og, þú veist, einmitt sketsin úr ármótsköpunum, það sem að podcastararnir voru að tala við podcastararnar podcastin. Það er náttúrulega bara það sem er búið að vera í gangi, sko. Já. Sem er samt frá gaman, sko. Þegar öllur á botnum kvöld, þá er þetta bara samtal og Sölvi, ég er búin að læra mjög mikið á því að eiga samskipti við þig.
Já, sem er leiðis. Veist, þess að setur auðvitað, veist, þessi viðtölu en líka bara samvera, skilur við. Já, sem er leiðis. Og, hana, sem er leiðis. Og þér líka, Arnur, já, sko. Já, takk. Veist, þetta... Já, og gaman að kynnast Arnuru, fórum alltaf saman í bústa. Og... Já, Arnur bara... er alltaf bara, hann er turn. Topp maður. Hann er topp maður, sko. Hann brennur fyrir lífið, sko. Já, ég sá það. Og þegar svona menn mætast, sko, þá einhvern veginn, veist, það svolítið svona kjarnin að þessu, allavega þessu tölum við með byrjunum, veist, það þetta, veist, hversu verma þetta þessi dýnamík í bræðalæðinu, sko, og samtalinu. Nei, maður má aldrei ekki gera lítið úr því að þú veist, þú veist, að þetta gott grín, sko, podcastar að tala við podcastar podcast, en þú veist, það bara fullt af fólki sem ekki að eiga svona samtöl og hefur gott af því að heyra þig, sko. Mm-hmm. Sumir bara kannski aldrei. Aldrei. Mm. Og hérna, og þetta allt annað væp heldur en það var einmitt manna mitt eftir því þegar Ólafur Darri kom til mín. Það var eitthvað fyrstu þáttanum mínum. Ég tók því sem miklu hrósi, hann sagði, þú veist, það var sérlega afslappað að setja höfður og spjalla við. Þetta svo allt öðruvísinn að því nú þekki ég það líka. Fari í þess að þætti. Mm. Stöðtuða rúf, það sem eru sko tíu ljós og kamerumenn og allt er svo upptjúnað. Allir þurfa að vera með svo mikla grímu, sko. Mm. Það það góða við podcastinn, ég meina, við erum bara hér eitthvað, ég inn á hettupeysinu eitthvað að spjalla, sko. Mm. Já. Já. Ekki líra bara á skotapilsi. Nei, það hefði nú verið gamansamt. Já. Það svolítið kalt inni, fyrstu verið. Það svo kalt fyrir það. Fest. Herru, Sölvi, takk fyrir að koma. Já, bara... En svona, þú veist, í fyrsta lagi, það hljóta nú að vera einhver, hérna, viðtöl sem að standa upp úr hjá þér. Já. Svona, á þess að gera lítið úr neinum. Að hvað myndirðu nefna svona fyrsta sér þetta eftir í hug? Svona skemmtileg. Ég veit ekki hverju mann, skemmtileg. Já, svona viðtöl sem að, já. Sem sko, ég því miður, sko, ef ég ætla að segja að þau sem eru eftirminnilegur þau eru ekkit sérstaklega skemmtileg, sko. Þegar ég var börstandi einhverja batna, einhverja gæja með batnagindarna fyrir utan Kjarvalstæði og hérna, þeir tók viðtal eitthvað tíðan við hann að strippar og Goldfinger og dótturinnar. Og þær enduðu á að hrynja báðar saman og gráta í ekkasóum fyrir framan mig í viðtalinu. Það var rosalegt, sko. Já. Hvaða þáttu var þetta? Það var Ísland í dag. Þá fór ég tók viðtal við konu sem hafði verið strippari og Goldfinger. Mm. Og dótturinnar á þeim tíma 11 ára algjör píjan og snillingur. Mm. Og mamman var að borga píjanan á mig með strippinu, sko. Já. Og svo þú veist, tekið viðtöl við mammuna og svo dóttirinn hana líka og svo byrja dóttirinn að segja, já, ég veit alveg hvernig mamma að borga fyrir námi mitt og svo bara byrjar hún að hágrenja og mamman byrjar að grenja með og þetta var rosalegt. Já. Er þetta að halda andlið? Og, hva, og var þetta sínt? Þetta var sínt, já. Svona? Já, ég meina, við síntum ekki, þú veist, maður svona klifti snirtilega út úr því þegar það voru byrjað að gráta, sko. Já, einhverju þættir undirheimana og eitthvað svona, svo tók ég náttúrulega einu sinni viðtalið Jón Stóra. Já, sem er nú horfin. Já, svo tók ég Anþór náttúrulega komið í podcastið mitt líka og þú veist, það er hvernig að fólk laðast rosa aðeins um glæpa heimi. Mm. Og svo er mitt fyrsta skipti sem ég tók viðtalið Davíð Oddsson, það var svona einhvern veginn, svona næstu því eins og að vera á Psychedelics, að vera með hennar mann fyrir framaseltin. Davíð, bara sestur hérna. Já. Þannig að það er margt, sko, þetta er alveg orðin langu ferill og gaman að svona, mitt minna sér á og maður hefur gert margt, sko. Mm. En svona, þú veist, hver er eftir? Hver langaði að tala við? Ég var búin að díla við Björgól Tórum að koma í podcastið mitt rétt áður en þetta gerðist allt, sko. Já. Það hefði verið mjög gaman að fá hann í podcast. Mm. Ég væri ennþá til í það, sko. Mm. Þannig að svona af þeim sem svona af þeim sem er svona bara að hugsa hérna Íslendinga, alltaf fullt af fólki út í heimi sem verið gaman að tala við. Mm. En á hverju Björgól Thor? Bara merkileg saga, sko. Mm. Stór merkileg saga. Hvað með Vigdísi? Já, það var alveg gaman líka, sko. Fer hún í viðtöl? Nei, ekki mikið. Ég hef ekki séð henni neinu podcasti, sko. Nei. Nei, minna Björgólur, þetta er bara, hérna, En þetta, eins og þú segir, merkileg saga, en er ekki ástæði fyrir því að hann er ekki að fara í viðtöl? Því að sagan er kannski aðeins of merkileg. Ég veit það ekki, sko. Mm. Veist. Ég hef alltaf borið virðingu fyrir hann. Já. Mm-hmm. Gekja. Sponsaði þetta. Já. Herðu, Sölvi, takk fyrir að koma. Já, takk fyrir mig. Ég ætla að lesa hérna smá texta. Hann er svolítið langur. Þetta er partur á programinu.
Setur sjónina. Okkar helsti og dyggasti styrtaraðali til margra ára. Það eru betri dagar. Betri dagar selja vítamín og fæðubótarefni í hæðsta geðaflokki. Betri dagar er netverslun og hefbundin verslun sem selur bætefni snyrtivörur í hágeðum. Live Extension notar aðeins bestu mögulu innihaldsefni sem fengin eru víða úr heiminum. Og 99% af vörunum eru semst framleitt í Bandaríkjunum, gæði eftirlit í hæðsta, gæða flokki og gagnsæi eitthvað sem hættir að treysta á. Auk vítamína selja betri dagar einnig vönduðustu CBD-vörur sem fáanlegar eru á Íslandi. Við höfum verið að nota svolítið mikið þetta 50% peistina frá Le Pharma og svo höfum við verið með 20% olíu frá Leku, þetta svona minn kokteill. Þessar vörur eru ángríns að mínu mati, það vandaðasta CBD sem við komist í tæri við, svefngæðin hafa aukist til muna, bólgur í líkama eru hornar og húð og hár, allt er betra með skilvirku og heilnæmi CBD. Veslun er opinn frá 11 til 16 alla daga, virka daga og er staðsett í Urðarhólsstræti 24 en einnig er þetta að vesla í netverslun. Afsláttakóði þvottahússins gefur ykkur 15% afslátt á þeim vörum sem ekki eru afslætti fyrir. Og þá Andri Æsland, það er umbreytandi velliðunar og heilsu þjálfunarstöð þar sem áhersla er lögð á að miðla ávinningi, kuldameðferðar, öndunuræfinga, hugar, orku og hreyfingar. Já, og meðal annara sannreindra mind-body aðferða. Eftir að hafa notið innblástus af beinni kennslu frá heimsþekktum höfundum, þjálfurum og kennurum á sviði mind-body hefur Andri orðið að helsta úrræði þeirra sem sækjast eftir umbreytandi þjálfunar upplifun sem á sér enga líka. Það er einfallega eitthvað algjörlega einstakt sem fólk upplifir við það að dýfka skilning sinn á öndun, ögra gömlum skoðanaminstrum og fara ofan í ískalt vatn. Þetta er einföld leið til þess að endur uppkvöta getu sína til að ná stjórn og sjálfverkum streituviðbröðum og læra að vera í lagi sama hvað. Þetta er eins og að læra að finna innri kyrð í auga stormsins. Síðast en ekki síst viljum við kynna til leiks hérna farguguna. Farguguna er einstakt fyrirbæri. Hjólhýsi á tveim stöðum í borginni sem hefur verið breytt í víðar kynntar ofur sánur. Inn á farguga.is er þetta skrá sig og negla föst pláss í klukktíma langar sánur sem stjórnað er af svo kvöldum gúsmeisturum. Ferlunni er skipt upp í þrjá lotur í góðum hita, raka, ilm og ljúri tónlist og milli lotna er svo kæling. Vagnarnir standa nefnilega við Atlantshafið og því tilvalið að taka eina góða dýfu í sjónum. Hægt er að kaupa staka tíma en einnig býður farguðan upp á klippikort. Við henni í alkasti þvottahússins mælum með þið fariðin og heimasíðu betri daga, Andri Æsland og farguðunar. Einnig viljum við minna fólk á að subscriba eða followa á streymisveitum eins og YouTube og Spotify. En einnig má finna okkur á Facebook og Instagram undir þvottahúsið. Sölvi, takk. Takk sem liðis. Takk. Sjáumst.